Ti tinakalapan na kay? Wan bakit? Basit ita tinakalapan. Tadda ngamin mapaspasungadan na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti taaw. Anya nga rod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitem nga rodan ta basket mo Tay tulod kan iti pagluganam abang ka. Darasam nga rod, tani. No ado ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka apresyo. Ala, inta nga rodan, bakit? Nakalugan ka din ni nanang iti bangka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak. Mapan kakadimetan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik tatang, kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit nga isla to'y ayan tayo. Nadadidigra, masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sana laka amarga ay dito itakadaratan tatang. Saan a safety a pagyanan no adda bagyo? Wen nga rod, iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamat mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara pa apyo tang. Nabayagan day tangara paap mi. Ngamawan mo't ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti uray pagpatakdaran la iti kalapaw ijay. Gam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay tatang. Ne, ada ka matgaya mo dito dakkel nga isla. Dasapa ka di ang nagrobot ti pampasahero a ferry boat. Wala, kadwan a pasahero kat estudyante nga anak ti mangalap akas kada tayo. Ay, nagbasit lang nga rodon ti masapulan tayo. Kubraan pa ilang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo nga umay dito'y isla, tiyendaan, kan pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti rigat. Naanya nga rod kat isuda ti adakwartana anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan akas iti ferry boat kan cargo vessel. Wan nga agpayso na. Nagrigat ti sasaadon tayo. Agpayso da ita anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Kapo iti daytoy arigat. Ikagumaak ti makaaday. Tapno agbaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan. Amarga ay dito'y Rumpang takadaratan. pagadalan yu ti ayan mo. Saan a safety a pagyanan no adda bagyo. Tawan klase mo iti may sa subject. Iso nga iti evacuation Awan namin center tinay, iti dakkel nga isla ti Ngam paggigyanan ada tayo no adda bagyo. klasik. Sumrek kami ninton madamdama. Kumamat mabalin tayo. Umay Tapno kalaan makabalay tayo ijay. Mailiw Parang ako na yan matunoy day ka. tangara pa apyo ta. Di nakadimot ka iliw. Nabayagan day tangara paap mi. Mailiw mat a. Awan mo't Ngam ngamin mabalin tayo. masapul nga ito radta Awan taagadal paggatang iti tapay. uray pagpatakdaran na Mabayag iti pa iti pa kalapaw ijay. nagturpos ta. Kasla di ako Gam dito'y makauhay. isla ti kadaratan. Inyunay unay dagiti dadakkel ko nagturpusak pay. Awan mangiparit. Kayat ko nga iaon iday ti rigat. kalapaw. Sa Nagrigat maysa, agigyan na adu tayo ti isla dadakkel tayo. abilog, Kanayon akakumpetensya amalayos, ijay. tatang. Kapilitan nga agyan tayo pa ilang ijihay. Ne, ada Ay ka sukat nga ron ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Inka ni pagadalan nyo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Deborah iji pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na. Asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan. Taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamet ti kayat da. Ngam, saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among matan ti agtutubo ita. Nakurang da iti disiplina iti bagida. Nang runa no kanayon da ngagkuyog. Saan mat nanang? Ang masapul atong palem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan ayat mo. Pagsayaatan nyo matlaeng. Para itinasaya at amasakbayan nyo.
Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami mat ngagkita. At dan samad panggap mo, ijay kolehyala, kanayon alumugan iti ferry boat. Kolehiyala ka di agnagan iti Devora? Day tamot tinadamag ko. Masapul nga agdalan iti dakulak ko dahi babae. Kasano ko ma? Ijay mat may sa a ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtamat. Awan pa'y kinayat ko ajak nagunod, Leia. No kursunadam day jay a babae. At damat kursunadak a lalaki. Akanayon mo't alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat jay lalaki ako sunadam, iti matmalan. Aramidak mat amin akabala. Tapno matagikwak day jay a lalaki. Nagtaar ko naman. Uray siyak mata, awan makalapad kanyak. Armak ni Devora. Kanayon ko makita iti pantalan, no kasdi apa nag-aawid. Kan pa nagsisarek dagiti estudyante. At na nakaidanong kanyak, nagkita kayo kano kini Romy di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak ngamin, nga mga numaitulat ka iti kasinsin mo. Pagadadalan da, ngam sa balim at gayam ti nararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras, sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko, numakiasawa kamutlaeng, ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y ama ki asawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami kumapamilyam ti panunutam. Inton makalungaw tayon. Nawayakan ton anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na anak. Saan mo't apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag. Oh, apay amalmalday ka, guwapo. Apay ngay may kadito'y kabin ko. Dakis ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry boat. Adakar ba nga kamapan iti kayat ko apapanan a kabin? At dakar ba nga? Nuawan ti tao. Taagdalos kakat nga. Ngamaddaak mo dito'y. Kas kala babae, taar sagid kalaunay. Lalaki man ti panagkitak ka nga. Saan mat abakla? Pangasim. Aday wanak dito'y. Oo na yan. Kayat mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastro kak iti kusina dayto'y a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa maysa. Adda balon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatag ni Romy. Ngam patpatgag mati pamilyak. Anya ti kayat mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan-ayat ka ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinnarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanyak, kat dumanon ka ni tatang, no kasjay ngagkita kami ka ni Romy. Adda ka diguram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan? Gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may sa nga ama, ti pagsayaatan nyo amin, ti adakan kwa na. Tinapud no nga panagayat. Napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyong ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay, adda ka di relasyon nyo iti may sa kadag iti crow, iti ferry boat. Dahi tangamin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang agluganak iti ferry boat. Sa bagay, adda trabaho na ijay, may sa akro. Ngam saan kong ayayatan, nanang? Amuyo mat. Addan ka ayan-ayat ko. Tika di anak ti pada tayo amarigrigat. Damag ko, kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon nyo. Saan nga iti kasta, nanang?
Ti kayat na, kat saan kami pa'y nga agasawa. Madanon to kanulat ta. At damot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat nga rod. Ngampati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo day ta kanyak, nanang. Adaman nakadamagan. Adda kanumot relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunadak. Pudno nga taday ta nadamag mo? Apay adyak pa'y ide nakita nagpuyo. Saan mat nga ulbud di tao ang nakaibaga kanya? Duktalam man no pudno day ta. Tano pudno? Ikagumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talaga nga ramidak data. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan to pa'y dito iday di Romy. Padasa mapikutin. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat iti dakkel nga isla. Sige. Padasak abarte ken tiloko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanendag iti estudyante iti dakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ket isayang kat kuntumet kan tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Sigurado nga awan agbiyahin no malam. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrubwat ka nga ruden, tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. O nanang. Sigurado amapan mat ita ni Deborah. Agawaam nga rod, Sigurado masapa amapan. Taam mo ti tao, asaan makabiyahe inton malam. Saan lakit di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahe inton malam? Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao, ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, ta itulod na ka ni tatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak, iso nga isagana mo dagiti itugot mo, takaduan na ka ni tatang mo. Basit matiawit ko nang. Uray di na kun itulod tapno saan ang mabannog. Masapol akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasaysaya at no dakaduam. Uray saan kuman ka, takaasim at ang mabannog ni tata. Pakaragsakan nati mangitulod ka, Deborah. Ala, ingka agrubwatan. Umay kan, ta itulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlaangan, no sa dino akabin ti papanak. Si Kamat, kas kala babae akabuting na ti lalaki. Kabaalak ti mapan iti kabin, uray awan kadwak. Ala, adakan ka dayta. Ngam umayak matlaang ijay no addain nak itulod. Saanak pa mapan iti kabin. Agyanak pa lang ni Jeviodek. Uray siya, agyanak mat ditoy. Saan ka niya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka nga itulod itay. Ngam gaputa di mo pa'y kayat ti mapan. Danggayan ka pa'y ditoy. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe ita. Wan tatang, umunag kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo kadipay nga itulod ka iti uneg, anak. Saanan tatang? Agyaman ak iti panang itulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat ko matimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sa kadagiti crew ijay. Barang no adda ket palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Amamok ti may sa crew ijay, anak. Barang no adda ket palubusan nak nga uray aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Kanayon ka nga gananat, anak, nang runa ket addamanin sumungad a bagyo. Da kayo kit di tatang. No umayan ti bagyo, mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man nandito'y basit nga isla. Wan, anak,
Basta nagserenan ti mangilugan ka dagiti tattao, mapan kami mat adagos kininanang mo, kan dagiti addim. Imbag to no makaturpusak tatang. Agtrabaho ak itidakkel nga isla. Ijay tayon tungag naad. Sabay ko maanak. Isungay gaid mo ti agadal. Tay kagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ni Deborah kan ti amana. Sumungad da dito eh. Masapol adidak makita. Bumabaak ija kabin. Oo, apay adinardaras mo ti pimanaw. Papa naman. Mapanak iti kabin. Agsugli akto intun madamdama. Umayak mat nga rod. At dain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itaka lang amapan. Itay kapay anak katakder iti ayan ti biodek. Itala ang mat anapanunot ko. Dakis ka di. Subyak to ni Deborah intun madamdama. Nung makapanaw ti amana. Anya ti ko nam. Diyak na awatan. Ipigpigsam man. Awan, adalan na lagip ko. Hi, Deborah. Siya ni Ivan. Ti kapitan iti da ito a ferry boat. Ammom tinagan ko, sir. Awan ti saan makaamuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ammom amin anagan dagiti miss ditoy. Mamuak laeng, no kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Taapay ko mga interesado kay tinagan ko, sir kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Ada ka mat ditoy? One sweetheart. Ala, intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay. Sige, sir kapitan. Mapan kami pa'y. Apay anak karupangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no saan asimangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglugan ita eh. Mayat ko man ti rinabak mitay ka ni Deborah, ngam simangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat ko kuman ti plano kita. Kasanun, adamot bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tan ti plano. Ilikaw ko ti ferryboat. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matan ti plano kong aramidan kin ni Romy. Kat nawayak to matan kini Deborah. Awanan ti laped. Dalusan ta ti dalanta. Tapno nalaka ti dumalyasat. Kukwa itaday di aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumarono. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika. Tapno agin na si dagta iti kabin. Sabali ti panagis-isem day di kapitan ti ferryboat kan ka. Kas langir city mabisin aliyon. Sobrang mat na mabisin aling. Sanak mat amakan, tapno pagbibisin anak dayja ang kapitan. Deborah, liklikam ko nga dayja kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, ama ditigandat na. Madlaw ka dagiti tigtignay na. Basta, kaslaliyon ti panagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, likli ka. Agyaman ak unay, sweetheart. Ay, nakita kayo itay kanitatang mo asumungad. Iso adi nardaras ko tibim mo ba, dito'y ayan ti kabin. Kabutang mo ka din ni tatang ko? Saan mat? Ngam amangan no agdwa-dwa. Numakita na nga agkalugan ta iti ferryboat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak, iti kasinsin ko. Nakalako ka ka din iti ikan. Wen, ang adapay may sa asaan anak kabayan. Diya aglaklako itinatang ditaigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Malaing kaharod singirunon, tamapantan ijay Pierre. Ang mga numapanan ti pagluganan ta akargo vessel. Ay, wen
tanangin at ipampasahero a ferry boat. Ay taad da kaming kabin ang mabalinta pagiladan. E dyan ngay pangilugluganan da itiikan kat agtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taag kuyog taamapan ijay piyar. Ale, taad dapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray tangarod ditoy. At datayong dito'y dakkel nga isla. Itulod kan iti pagdagdagusan yu abalay. Saan, tawan mo't nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod. Tama panak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasan amadanon day ta alawag ti init ako nam. Saan ka amaawanan itinamnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat tanamnama. Nakitak ti kaayan ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di sanyo anak kinaawatan? Napaay laang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbaga kasaanan. Anya ka di ti dakas na no itulod na ka iji dagos tayo. Diyak laang kayat asairan ni tatang ko. Ada ngamin mangidanon, no kasi nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga agapo ija basit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sanak mo taman nakiapa. Ngam adu ti agkursunada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Intun umay alawas. Isayang kata ti plano ta. Iti anyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanamto iti ferry boat. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, intun umay alawas. Aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di ka dum a kapitan. Apasara ijay ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Devora. Ti biyahe apang malon. Mabalin ko mati sumrak ijay no agrana kami ijay pantalan. Damagak iti kapitan no anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkit di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpaskan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang, may santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka diti planum apumanaw iti daytoy nalaka amalayos nga isla? Amin ang makaturpos. Pumanaw da ditoy, taada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Wen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabahok, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamat ditoy. Angem agsubliak ditoy, ta ditoyak agumatgatang itiikan nga ilaklakok. Umay ka lang gumatang. Ngam agawid ka matlaang iti balay tayo, numakabalay tayo ija dakal nga isla. Ay katuwan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabaelak pay met ti agtrabaho. Makaginawan tumatla da tao no makalpaston ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga urayan ti makatawin.
Sapay ko mga rod, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramatan na iti pagadalan. Isong haruda ka na yun overtime. Tadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao no makaturpuston di anak ta. Sapay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday ta ti sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Diyak rod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di plano mga agabrod no makaturpos tayo? Saan pa'y aday ta ti arapaap ko? Awan pa'y aramatak nga agabron. Ay, kasta ka di. Anya ka di ti kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Dayta ti pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat iti basit nga isla apagyanan. Tanala ka kano amalayos. Nababa ka no ngamin. Dayta ti pudno. Ngam kapilitan. Tayso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo ang makaumay kayong agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsayat kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak iti dakkel nga isla. Takasarita, di pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. Saan abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabaho. Saan mat maapektaran ti panagadal ko? Basta saan mo abay-bayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Wala nang. Saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to anak yo. Ay na, maragsa kanak numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod, nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan klase yon ta semestral break yo? Adda sa bali agagarak, ijay dakal nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyaman ak. Ngam dituyak pa lang biodek. Adakan ka dayta. Ibagam lang ang noon niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalata iti danong mo no kayat mo. Kung ngagpaiso, awan danong ko. Sige, ituludan nak nga rod iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damat ng disposable abaso ijay. Agyaman ako unay, miss. Awan anyaman na, Romy. Apay amay tiisam mo amasabat ko, ha? Umay ayon kanyak ti gundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danong. Adaited ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Anya dayta? Apin ni ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo. Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di? Sige. Saan nga ta makadlaw? Saan? Tawan ti raman da ito ilaok mo. Pulbos da ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Sige. Dandani tayo agrubwat. Sana makadlaw day jay. Tawan raman da ito ilaok mo. Pulbos da ito Yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Ika nga raw din. Dandani tayo nagrubwat. Masigurado nga agbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mong ti danom nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo met nga awagan iti biktima ni Romy, Anya nga rod ngay. Alangan met a suspect.
Ne, adu matilakom ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro itakagla ko. Naawan ti manggulpi itilako. Ay na, naswertyan yumat nga rod ita Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No daddo mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan met malas. Huwag nga rod taltalag pa'y nagiti da trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasa, addan pagsamakadanda. Bareng no makabalay tayon tumot ijay dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, tadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpayso ti sasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog dayjay. Ipantakit DJ sa bali nga isla. Ta ibulos ta ijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi na panak ijay kabin kat nakaturog. Diyak mat mariing. Mabayag sa makariing dayjay. Ay sinalbag ka. Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas. Saan mo tapampaturog? Ay jaske. Di mo mat ngamin dinamag no anya jentad ko. Inlaok mo matlatan. Ay jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay saan mo nga ilikaw? Siyak ti nakaigamit ti control da ito a ferryboat. Awan mabalin mo. Anya ita ti planom? Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaang. Mapanlaang mat bumisitay ti sabali nga isla. Ay saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay aya adi ka makaid na. Ada ka di parekot mo. Ay, jakman amo. Ang kalat anak ti bayo Kahit nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga day basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay nga yakas to iti marikrik na. Pagkalma amlaang tariknam. Saan ka nga agdandanan ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitalaang ama pasamak ti kastoy. Anya day, inak man kitain ti daduma apasat ti ferry boat. Anya tinapasamak. Diyan mo. At dadakkel abato ang nadalanan tayo. Nadungpar ti sikigan ti ferryboat. Kasla at dadanong nga umunag iti ferry boat. Inta kita anuan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danom nga umunag. Adon ti umununag adanom. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras ta pa dagiti life jacket kan salpabida. Apay pumadyak umawag. Kat delikado tayon. Maamuan sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak namin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo laki nga ron iti dakkel abato. Darasan kiti. Ako na ikan. Nagkalma ka din tiriknam. Agkaba-kaba ajak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan ka da ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tiriknak. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay. Ngumato tayo amin iti view deck. No sana may remedyo. Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. Adda isla iti asidag. Daro sa inyo. Agkamang tayo ijay. Tulungan na.
Baduan tayo ti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Pay amditan, ngumato ka kitin. No di nagtulungan. Ibagak iti investigador. No adda ag imbestiga iti naramta. Oh, sige, darasam nga ron. Badwantan iti life jacket. Wen, darasam! Aglangoy tayon nga ang turong itis na. Alaan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo no mabannog kayo. Kasano itan ni Romy nga imparabaw mo iti salbabina? Ibarsak ta ka din iti tao? Anya nga ibarsak. No makadanon ti danong dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bapor nga inawagak a rescue. Inyawag mo ka din. Una, sakbay ang maibabad iti danong iti taaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Danda ni siguron ti bapor amang rescue kada tayo. Sigurado ang makaswanak. Kasabali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak namin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog. Anyaya nga min ti plano. Ha? Di ka naagdamag. Tani, umayon ti danong. Oh, makita mo ka dito masidag. Vapor day jay. Adang rescue. Ada kayo matananang? Nakalako kayo ka din? Wen anak, ada dyan ang gulpi iti lakok. Ilako na kano iti kabangibang adiso. Mayat ang arod nanang, saan kayo anabannog? Wen anak, masya na kanilisa. Agdanda nagunay. Saan ka di pa yan nakalako na? Nakalakon. Ngamadanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iji tiyendaan. Napan kanumot, iji dakkel nga isla. Anya? Apay anapan ka no ijay nanang. Awan mat klase. Adda kano napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagusda? Ay day tatijak mo anak ko. Agdanda nagunay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnadan ti ferryboat. Languyan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanan ni Romy. Nakagalod mo. Saan ang matinag? Adadak ka pati. Ang turong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo tin Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy kan ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak mo tin makita. Ay, umayan ti dakkel daluyon. Ay, tsak mo tin makita da Romy kan Ivan. Ayan nga tan ni Romy. Pinagsina na kami ti daluyon. Ay, balasan ko. Imbag ka nakita ka dito pantalahan. Apay ka di nana? Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana? Awan ka di pay ni Romy? Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan aklaunay. Mapanak man ija opisina ti ferryboat ijay pier. Damagag iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan akunay. Alang nga rod nana, agkalma kayo. Tay nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito'y pantalan. Adda umay mo sabtan? Aguri ka, apayakas lang matartaranta ka. Karaman ni Romy a pasahero idilim na da ferryboat. Anya? Ni, adda yung mo tinakapasamakan tilimnad. Saan adito'y? Dahita di imbestigaran da. Apay kanu anapan ti ferryboat ijay. Asidag iti sabali nga isla ijayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahita nga ron ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga ron itadaytan? Urayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing. Agwanawan da pa'y kano iti vicinity tilim na da ferryboat. Sapay napigsa ka no ti dallo yun ijay abanda. Apay akasta ti rupa manak. Anya ti parikot. Lim na tinagluganan ni Romy a ferryboat, tatang. Kat, anya ti napasama ki ni Romy.
Maamuan no sumangpet ti nag-rescue. Oh, kasano ana amom dayta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limned. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Ne, apay nga taalimnad ti ferryboat. Awan mo't bagyo. Dayta kano ti imbestigaranda. Adayo kano ti limnedan ti ferryboat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla kunan. Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Ta sabali kano arota tinagnaan ti ferryboat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isu anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya tinapasamag. Adda makitak iti medyo adayo. Nakaida lalaki. Kat adda mat life jacket na. Ay, asit gak. Agda magak. No apay nga adda kami dito igit ti baybay. Timot kapitan ti ferryboat na ito eh. Putod ti may saasakan. Agdardara. Tulungak. Ikarigatak nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Tamang numandasan iti dara. Mangbiro ka kadag iti mabaling ko nga ihagas. Mangbiro kak iti bulong ang mabaling nga yagas. Ayan ko. Jack amusar. Nakita ka ije kadaratan. Isunganyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may sa asakam. Nautunay ti sakak. Aguray kayo dito'y sar. At daamok abulong ang makaagas. Mangsapulak, tapno maagasan ti sakam. Daras marod. Sige sar, urayin nak ditoy. Pinisang ko ti kamisetak, kat isutin rapat ko dita sakam. Awan ti badomon. Napatpatag ti panangispal ko kan ka, ngam ti pagsukatak. Agyaman na ka. Awan na nyaman na. Sige tainak ang birok iti makaagas aruot. Tapno iagas ta dita sakam. Sige. Dayta tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga tati aramidak kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan nak. Inyag nak dito'y linong. Naututo talaga ti sakak. Kinagat naktumit na ije apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Dida na sa pulan ijelim na dan ti ferryboat. Makipagladingit akan ka. Ngam ko naman nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagi dyan? Awan ka no gayam. Kung nati agnagan iti Leia, nga dua ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferryboat. Awan ka di nakakita kadakwada adwa? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy kada Romy kan ti kapitan. Matlagayam. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadag iti investigador. Anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating! Ay, Diyos ko! Amangan nga rod no. Ay na, yadadayong apo. Dayta nga rod ti jak matuod a panunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak, taitapal ta dita sakam. Tapno saan nga agsayasay ti dara. Saan nga tangad adda maka-infection day tabulong? Saan? Tanapadpadasa kung daytoy abulong. No adda sugat ko. Pitpitan nga itapal.
Agsadangan ti panagdara na. Sigurado lang. Ang mga no imbis amagasan nak. May infeksyon nak pa eh. Saan? Ay, gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakat agnanad dito nga isla. At ayo ngamin dito eh. Kasanon ti panagbiag ta dito eh. Awan pa'y umay abar ko dito abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda dumapay a prutas. Nga adu ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Dumabalin amakan. Nukanan ka no ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga rin nakitak an naluum asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabisina kon. Sige. Dito'y kapailaang. Tainak mangala iti kananta. Imbag tada ka diti pantalan, basang. Insardang da ka din ti agbirok kadagiti duha amapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay ko mamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan ka no tinakita da kadaromi ken ti kapitan. Kaya't ka di asawan da ita. Adya akon makita ti anak ko. Diyak maawat, nana. Sapay ko tanay sad-sad da iti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapig sa adaluyon. Sapay ko maabalasang ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ang ano mabalin. Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Masya nakadali sa ken Deborah. Di da makatalinaga po iti kaawan ni Romy. No apay nga min anapan ka no ti ferry boat ijay ah. Adayumat ijay. Adupay ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tanganod ka no ti imbestigaranda. Ni Matleya ti pagdamdamaganda. Gamdanda ni saan kanumot ang makasungbat. At damang ibagbaga, ama ikulkulang kano gapo iti napasamak. Natroma siguro mata. Agasam ngay. Tanakita na kano di dakkel apating nga imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferry boat. Imbag no saan nga inalunon ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ama ikulkulang dayjay aleya. Saan ka da si katimay sa akro iti ferry boat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan ayat ti gayam ko. Kasta ka di. Kasi mati inana akanayon nga agsangsangit. Agmaymay sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Ay, apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ah? Ay, diyak ka mo. Nadadaol kat nga ro ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma a prutas. At dan kananta. Anya dagita prutas. Diyak ka mo, noon niya tinaganda. Balang siguro a prutas. Taijay bakir ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta abalay ang mabalinta pagkamangan. Awan nga rod. Mamakak paikit di. Taulag mo tinakitak. Anya, ang mga nutok kawan datamat dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirup ti kayo. May mayat dito'y tanalayang. Narigat, dumasidag tayo dyan kasamakan. Nagrigat ente agyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong a rescuer dito'y ayanta. Saan ka kumakanayon, analiday anak ko? Ituloy mo lahat ti mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adikam agkita ka ni Romy. Tapno matunoy ko ti arapaap tayo. Ita, nagpukaw mat, nana. Saan mo asayangan day tapa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray ka sa no ti iliw ko ka ni Romy.
Saan ko latalipatan ti arapaap tayo? Ti makaturpos, tapno makabalay tayo, ijidakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wenanang, saan pa'y anatay ni Romy? Gaputa awan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisam kamot agay yun. Kanayon la, Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam, aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigatang asan ang madadaal ti panagadal ko. Rumbang laang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dantani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Barang mapandapay kitaan iti daduma nga isla. Amang ano nakadanon da Romy ijay. Saan mat ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Si bibiyag nga tapay. Saan mo nabaliksan? Gayam. Masaktan laang tirik na. Sukatan ta ti tinaltal a bulong, ana itapal di tasakam. Manipod taptapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom amakaagas dagi jay arwot. Da kami nga agnana di jay isla. Kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga amuyo dagi ti makaagas arwot. Adda kano edi may sa balis. Anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita. Tamayat kano ti ruot ang makaagas. Agyaman na ka. Tadinak binaybayan dito isla. Saan ko ang mairusok abaybay antipada ka tao? Ore kasano kadakas? Dakasak ka di. Awan imbaga kakasta. Ayun gayam. Anya ngamin tinapasamak. Apay nga data ditoy. Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Si kakano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora, saan ka di? Amom tinagan ko. Kasano nga mo? Nangag ko ti inyawag kan kadagiti kakaduam. Anya ka di ti maipay ko kan ka. Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, diya mo. May sa akla ang akro. Si kakano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Nagigidan kami ang naglangoy idilim na ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon. Nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti daduma. Ngam apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Ngam husto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti dua. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wenno ayan mo iti. Sakbay ang napasamak daytoy. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Ken adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. At dapating anang kagat iti sakak. Tidakkel adaluyon tinangyanod kanyak. Kunak no mataya kon. Gamti sa ludsud. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkel abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat imunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida. Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible da itoy. Apay adyak na kariing. Nang runa, idimpabado yung kanyak ti life jacket. Balasang ko, anya ka diti imbaga ti nakasawom iti opisina iti pantalan.
Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla, nana. Bareng na isarong da ijay. Wen tasaan mo't amay may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmet dagiti isla ijay. Babasit kanda dakkel. Ang awan ti agnanaod ka dagijay nga isla. Day tatimbagada, nana. Iso nga adda kano ibaon da ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman na, iti kanayon mo nga ipapan ije opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasang ko. Masapul nga ramidak day tanana. Jak makaid na. Aging ga jak makita ni Romy. Puraw day tanapisang akamisletan. Usubon. Apay nga usubak. Naangin dito igit ti baybay, iti sakaanan ti bantay. Mangala ka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong na. Samo itugkel iti kadaratan. Apay nga aramidak dayta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas nga adda tao ditoy. Maawata kung ti kayat mo ang mapasamak. Agpaarayat ta, no adda aglabas iti tangatang. Alan, agunay kan. Di ka matulungan. Tadyak mo't makapag na. Anya ti ko na ti kinasaritam. Balasang ko. Adda helikopter ang mapan agwanawan, nana. Kadwak akanayon dito'y tiin na ti kapitan. Kanayon kami nga agra na dito'y. Iso nga, aramidan na amin akabailan da amang sapul kadagiti missing. Nuawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Ngamawahan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? No awan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinanta, balasang ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti ipapan ti helikopter, nana. Tilaeng kaasi ti apo, tinamnamaag, balasang ko. Wen, nana, kanayon ko nga'y karkararag, ngawan ko matidakas anapasamak ka ni Romy, nana. Day tamo ti karkararag ko akanayon, balasang ko. Kaduam ka di amapan aglako ije dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Ay, nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sabay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter kano ti aramaton da nga agwanawan kadagiti isla. Mabibit nga agpwesto no helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag kano takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferryboat, akanayon amapan iti opisina ti pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado da ti kapitan. Kan pasahero damot ni Romy. Ngam masapulan da ti kapitan, adda imbestigasyon ang mapasamak. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Dayta nga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update, iti parang sapol da kadagiti misi. Maudi a remedyo. Helikopter ti napan nagwanawan kadagiti isla. No idipay ko mga inaramat da ti helikopter. Isong arod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Jak amo, no ikanda pa iti importansya. Imbag takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag.
Ta nagpatulong da iti helicopter ti militar. Mauding agpay so dayta a remedyo. No di dala ta masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayanda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak na ten. Manditirik-nak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan nga ti antibiotic dito isla. Uraya ka dito ipapatay ko dito eh. Gapo iti sugat ko. Mabit lang, dapat-dapan ka. No nabara ka ako nam. Apay nga rod malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan atitan no dayta. Kasano akon. Matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainak mang kita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramidem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na ti isapsapukan ka. Papanam ka de, agdardaras ka man. Tsak makaid na. Natagtagainap kong agpapaarayat ti anak ko. Si bibiyag pa'y nga ta. Iso ang natagtagainap mo, ta iso akanayon ti adda di ta panunot mo. Agkalma ka ngamin, patibkaram ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan na ka din iti kakaisuna nga anak. Anyangay nga rod, no iso ti na ituding ama pasamak, Lisa. Saan lakuman na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod tinapagtang na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasamak. Linapdak lakuman, idi nagpakada. No amu tayo lakumati sumaro no mapasamak. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagtang. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigirgar. Delikado na ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan mi nga isla. Pakawanan nak. Jaking gagara. Pakawanan nak. Agsasaw ang nakaturog. Ringag. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Oh, atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta apang pababa iti pudot. Nangalami tinyog. Uminom kayo kit din. Tapno bumaba ti pudot siyo. Agyaman nak. Nangalam ka di tinyog. Iti pa nagbirbiro ko iti makaagas abulong apangagas ko kan ka. Nakakita ang iti poong tinyog. Dayjay, ingkarigatak nga inuli. Natayak siguro dito eh. Naawan ka kadwak. Pakawanan na ka. Ne, pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadwa ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto anapasamak. Apay asaan nyo akadwa ti anak ko itinagkamangan nyo nga isla. Kuanana, idi maitidak ka na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rume. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan yo. Ha? Eh, kung amin nana, nakaturog. Anya, nakaturog. Anya ka diti sasawimon balasang ko. Ha? Ay, anya ka din tinaibagak. Ay, napasensya kayo, nana. Saanin nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na.
Anya nga tanti na pasamak iti anak ko. Sapay na kuma, tamasarakan dapay asibibiyag. Apay may kulkulang ka iti nagtugawam. Ah, si kamanan. Pingadda ka manan dito eh. Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asikat ti pagdamagan da. Tanay bagam asikat ti kadwa dagiti dua amising sakbay ang nagpukaw da. No di na magda kumaiti na minsan. Huston. San mat adakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod da ka di. No maduktalan nga dabasol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon ngamin nga dagdamag kanya. Saan ka maan ano? Nula katawan basol mo. Ngam no adda pa kay naigam iti pasamak. Isu, agdanag ka. Naggapo ka man ni opisina ti ferry boat iti pantalan? Wen tatang. Ngam nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla da ilimlimad na. Ne, anya kumangay ti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Amang ano adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano kumamadoktalam dayta? May isa ka lang nga babae. Saan yo alalaangan ti babae, tatang? Maaramid mat ti babae, ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito'y dalan, balasak ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbaga dayjay Aleya. Anakaturog kano ni Romy di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maana katurog? Katlimnad nga ron ti ferry boat. Ay, jakman ammo iti dayjay Aleya. Nalaing mat nga aglangoy di anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kastamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da apalubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferry boat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga rodya ferry boat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka di. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danom. Makaginawa no makainom akitiado. Mabit lang nga rod. Tainak manan umuli itiniyog. Tapno bumabati gurigur mo. Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan matunay? Gamday talaan. Nasamak ti dalan. Imbaglakit din. Tada nakitam apoon tinyog dito Kat awan mat kabalbalayan dito Amangan no nagpanawan da ito yung isla. Adayo ngamin iti tsindaan kan pagadalan. Nalabit akasta. Taado mat ti prutas dito Una, oray kas kasano. Agbiag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwaan naksa amangipan ka dagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo ado ngamin tinakalapam ita. Alang nga rod. Tadamot inakgatangan iti tsindaan. Nabayagan ajak na panijay. Amangan no nayalisan ti tiyendaan, adi mo payam mo. Iso nga rod nga umayak met. Kadwaan kang aglako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Alain ta nga rudon, tapno maitarimaan ti awit ta iti pakailuganan na. Kastam kadilatan. Ha, nakabida nga akbot nga agpaysugayam ang naggapoy di banyo. Ay, si kantumot nga binalaklakayan. Mala, yung kakatagpalusin. Way kan subjecta ita. Ada ka di papanam? Mapanak ta ija tiyandaan. Inakitaan ni nanang. Amang ano kasapulan na titulong. Umayak mat, tadagatangok ijay. Inta nga rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama.
Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrek adagos. Uray sumagmamanupay a minutos. Datayumat kit iti mayranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, intang arudan. Nay, ada kayo mo dito tiyandaan, anak ko. Ipay kayo mo, iti kaklase. Wan nanang, nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti may nga agrit retail iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni tatang. Nakalako kayo adagos no kasta. Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami anakalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta nanang. Kunakno saan kayo pa'y anakalako taw may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay aglako, anak ko. Urayak ko man ni tatang. Ngam dandani matanti klase minang. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agannad kayo ah. Wan nanang. Sige, panawan da kayo nga rudan. Ni, apayin kapitan. Anya ti mariknam. Malamin ako na Awan mat nga rod ulas anaposkol dito Sige, tainak mangala iti nanggango abulong ti saba. Isun ti pagulas mo. Tapno saan ka unay amalamin. Nagrigatan na yati kastoy. Awan lakat lumabas na helikopter rin. Kapitan, mangmangag mo ka di Dayjay. Helikopter dayjay. Ingkaalaan ti intugkal mo akayo nga dapuraw akamiseta iti murdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay la kuma. Tanda makakita ka da kami dito Mangmangag mo ka di Dayjay. Helikopter dayjay. Ala, yung kaiwas-iwas ti kayo. Nga dapuraw akamiseta iti murdong na. Tapno makita da ka. O sige, urayin nak dito. Sapay ko mata makita da ka. Pangaasim Diyos ko, tulungan da kami. Sapay ko mata makita da ka. Iwas-iwas ko ti puraw alupot. Pangasyo! Tulong! Tulungan da kami! Delikado ti salon na ti kadwak! Pangasyo! Nag-request na helikopter. Bumaban. Mapanag iti ayan ng kapitan. Kapitan! Bumaban ti helikopter. Oh my God. Sumalabay ka kanyak. Tama panta iti ayan ti helikopter. Makapanak matlahan iti ospital. Kunak namatay ako. Agri-ring ti cellphone di tabag mo, gayam. Jak pa'y kat mapuutanan. Gapoy ti pampanunutak. Anya ka di ti pampanunutam. Sung batam kit di no, sino man di ta umawawag. Agore man nga ron tairwar ko itibag ko ti cellphone ko. Saan mo ta naka-register kanyak ti number? Sung batak man lang. Hello? Sino da ka di? Dandagi ti missing, sir. Mabalin ka di kasaritak ni Romy. Sige, sir. Pakitad man nga rod kan kuha na ti cellphone, please. Anya ka no, adadan? Wan ka no. Itadan ti cellphone ka ni Romy ta kasaritak. Apa yan? Naputad matan. Awanan. Darasam, sikan ti mangawag iti contact number nga imawag. Sikat ti agkol ba? Hello? Hello? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Kunami lakit din o awan kayon. Saan kami makatal na kaninana Lisa nga agsubli-subli dya opisina ti ferry boat ti dya pantalan. Aging gana nga imbaon da ti helicopter ti militar. Urayin nak dita. Cellphone ti military da ito. Nakiusarak lang. Sige, mapanak ijitsandaan no vacant ti classic. Ipadamag ko kada nanang, ta ibagadamat kaninana Lisa.
Awan nga minti signal ijabasit nga isla. Sige, sweetheart. Agyaman ako unay. Awan anyaman na, sweetheart. Bye. Nanang, adda ka nun darumi. Nasarakan ida ti helicopter. Ha, ay kasta ka di anak ko. Ay, agyaman tayo iti Diyos. Tadi na ida binaybayan. Wan nga rod, nanang. Iti maisa nga isla kano tinakaisadsadan da. Nagasat na nga rod Tanagkadwada pa'y iti may maysa nga isla. Ay, wanan niya. Apay ang nagkadwada nga agpaiso. Saan tayon panunutan no apay? Tinasken, si bibiyagda. Agyaman ako na, Diyos ko. Tadi mo ida binaibayan. Awan ka dit klasim ita, anak ko. Adna, nanang. Imay ko lang impadamag tinapintas adamag. Pakidano niyo ka ni Nana Lisa. Tapno makaginawa mo't iti kadadanag na. Wan anak ko, bayam, taibagak kan kwa na, apaman ang makadano nak ijibasit nga isla. Itaman pa'y nga imay ka dito balay, Andrea. Ay na, saan kan nga agliday, Lisa? Adda ka nun daromi. Nasarakan ida ti helicopter iti maysa nga isla. Pudno ka di dayta. Ayan ti anak ko. Lumugad da ka nun iti helicopter. Ngam ipandapay ida iti pantalan para iti investigasyon. Mapanak nga ron ijay pantalan. Urayak ijay ti anak ko. Dito'y kan nga aguray. Ang mga noado pa iti damagan da kadakwada. Ay na, agyaman akunay iti indanon mo, anasaya at adamag. Awan anyaman na. Sige nga ron, tainakmatan ijay balay. Dito'y nga mintiim mo na nga imayak. Agyaman akunay iti Diyos. Di na binaybayan ti anak ko. Kunaklakit din, no adadakas anapasamak kan kuana. Nagapuan ba kahit sa bali matinagnaam? Naggapuak ijay balay da Lisa. Napan ko impadamag di imay imbaga ni Deborah. Nasarakan da ni Romy. Anya, ulitan man timbagam. Nasarakan da ni Romy? Wen, ngam lumugan da pa'y kano iti helicopter ti military. Agdiretso da iti pantalan para iti maaramid nga investigasyon. Nay, ti amok katawanan ni Romy. Saan ko lang nga imbagbaga da iti anak ta, tamang ano agladingit. Ay, oray siyak mo't day tamat ti adda iti panunot ko. Ay, uray anya ti mapaspasamak. No saan nga ipalubos ti apo nga addadakas a mapasamak. Makalasat ka. Agpaisot ako namlakay. Asino nga iti mangipagarup nga agbyagda, iti kasjay kabayag asan nga amuno sa dino ti ayanda. Agmanuak nanang. Ay na, anak ko. Agyaman akunay iti Diyos, tadi nakabinaybayan. Nakaisadsadham, anak ko. Iti maysa nga isla, nanang. Inasikasok ti kapitan ti ferryboat. Naputod ti saka na. Gaputa sinakmal ti pating. Anya, kahit ayan na ita. Indiritso may di ospital, nanang. Ngam ti pagsigda awak. Adda nakita nga inkabil ti pulis iti medyo asidag iti Katrina. Anya ngay dyan kabil da. Nujak agkamali. I-video kan i-record dati mapaspasamak iti unag ti kwarto na. Kasta ka de. Di da pa'y siguro imbestigaran. Taasi kaswan da pa'y. Imbaga ti maysa kadagiti investigador, nga imposible adi ka nakariing, no gagangay ka no aturog ti napasamak kan ka. Uray siyak. Maburbur siya anak iti napasamak. Imposible anak katurugak. Anya ka ditikinan mo, sakbay ang naturog ka. Iminumak lang iti danong nga inted ni Lea. Nadlaw mo ka di, nagkikinita dagiti pulis, idi imbagam adanom laeng nga inted ni Lea timpawnag mo. Mas daawak nga rod. Uray siyak. Diyak matukod a panunutan. Saan nga ta nga dalaok ti ininom mo adanom? Taapay nakaturog ka, adi ka pa'y nakapuot? Laok, kunam. Posible nga taday ta.
Apay no nakaturog ka. Di ka kadimari, no kasjay nga iggamanda ka. Day tangarod mat ti pagsidsid da awak. Saan ko maakas ta tinapasamakan ka? No di mo inggagara nga impag na ti ferry boat iti sabali arota. Jak ni namnama akas di ti mapasamak. No at sino pa'y ti ginandat ko apukawan. Isu pa'y ti nangasakaso kanyak ija isla. Inturong ti apo, amay may nga isla tinakaisadsadan nyo. Dahil tangarot ti napanunot ko. Nakaamirisak. Idi nasikaso nak ni Romy. Idi imbagada kanyak akakaasi ti ina ni Romy. Tagmay may nga anak. Nakonsensya ak. No dita ko man nagplano iti kontraki ni Romy. Saan ko maana aksidente ti ferryboat. No amukla ko maapang paturog ti intad mo kanyak apulbos. Saan ko nga inlaok iti danom nga ininom na. Ti kayat ko. Kat makaturog lang met. Ngamdak sang gasat. Ta na aksidente ti ferryboat. Saan ko nga mo nga dagam dakkel abato amadong parna. Idi imbagam apang paturog ti intad mo. Imbagak asaan mon apatuloyon nga ilikaw ti ferryboat. Ngam di nakmat ngamin tinumpal. Uy, natarnaw ita ti rupam. Taadan di ka ayan-ayat mo. Wan nga rod gayam. Ngam kaasi nga agripaso, ta sumagmamano alawas ti absent na. Imbag tayo ni kanda iti make-up class na. Amo nga min dagiti professor tinapasamak ken kuana. Ada konsiderasyon nga inted da ken kuana. Anya nga ta ti resulta ti investigasyon. Adda nga ta madusa, gapo iti kasi pasamak da. Paimbestigaran ni Romy. No apay asan anakapuot iti kasjay anapagteng kadakwada. Rumbang ko maanakariing, no gagangay lang anakaturog. Unan niya. Imposible nga min ngagpaiso, ha? San abinaybay anti apo ni Romy, tanasingpet a tao. Agsingsing petak man mat, tapno dinak mat baybay anti apo. Kumusta kan? Mayat ka din tiriknam, kapitan. Wen Romy. Sakbay nga ibagak tipod no napasamak kadag iti investigador. Kayat ko pa'y tiagkid daw iti pamakawan kan ka. Apay at dumawat ka iti pamakawan, kapitan. Imbaga mananday ta, idi at data iti isla. At dadakas a plano mi kinilaya. Anya? Inikak iti pampaturog ti danom nga inted na ken ka. Apay nga inaramid mo day jay, kapitan. Kayat ko amatagikwan ni Dibora. Ngem gapo iti dayjay at arigagay ko. Napukaw ko lakit nga ti may sasakak. Pakawanan na ko ma, Romy. Nukasta. Adda pa naggustom iti kayanayat ko. Ulitak tiakid daw iti pamakawan. Sigurado amadusak. No ipudnok ti amin kadag iti polis. Tangay na podno ka nga dumawat iti pamakawan. Sa anak nga agdarom. Tilaangan akin ko iti ferry boat ti mangdusa kan ka. Lumagan ti kasom. Tawan mo't natay a pasahero. Pinayaban ka numat dagiti investigador ni Romy. Wantang, may papan iti nadoktalan dagiti investigador. Anya ka di tinadoktalan da? Babaan iti kabil da amang video kan mang record iti saritaan da Ivan kan Lea. Nadoktalan ti naramid dagiti ha. Anya ka di tinaramid da? Inggagara ni Kapitan nga inlikaw ti ferryboat. Ngam daksang gasat anakadong par iti dakkel abato. Kunakon ket. Apay ngamin anapan da ijay. Linaukan dagayam ti agas apampaturog ti ininom ni Romy adanom iso anakaturog. Nagdakasan. Imbag taawan tinatay. Idi napasamak ti kasjay. Agdarom ka kadimat, anak ko. Nanang, di mawat iti pamakawan ni kapitan. Mabayag. Kan taktakla iti panagadal ko.
Huwan matkit de, anak ko. Tikit di panagadal mo ti into naram, tapno makaturpos kan. Amom nanang, idi adda kami dya isla. Kunak, no saan kami na makaawid. Awan ngamin lumabas a barko. Ay, no saan akanayon amapan ni Dibora nga agdamag. Amangan no didan impasnag tinang sapul kada kayo. Kadwa na ti inamot laeng ti kapitan. Diyak ninamnamat tinapasamak nanang. No saan adimawat iti pamakawan ni Sarayban. Amang ano indarum ko. Bye-bye amon, anak ko. Bendisyonan ti Apo, ti mamakawan. Nakaswan mo't kaya man dagiti dua, gapo iti imbidensya an naala dagiti investigador. Amin nga aramid adakas. Saan ama ilimat? Dandani ka na'y sagmak, gapo iti dakas nga aramid na. Ikagumaan takid diti makaturpos. Tapno makapantayo, ijidakal nga isla. When sweetheart, day tati arapap mi kada tatang. Kastamot kada kami kaninanang. Ti makapan itidakal nga isla. Nataltalgad tayo ngamin igjay, ngam iti ayan tayo iti agdama nga isla. Managlaylayos ngamin. Ngam no saan mo ta pa nagbabagyo. Pagbiyagan tayo mat, ta makakalap tayo. Nakaswan ta di na oras. Gapo iti mading inaramid. Iso nga rod. Sana nasayate agramid iti banag. Apakairuban ti pada a tao. Agbabawi ak ngam nalpasan. Oray sak. Nudyak nagpanunot iti kasjay. Saan kumamot anaputid ti sakak. Ngaman niya ngay. Anusan tan ti dusa ta. Tamadi mo ti inaramid ta. Wan nga ron. Talagang agpaiso tay kunada. Ama udi ti babawi. Sana makadlaw day jay. Tawan raman day to ilaok mo. Pulbos day to eh. Iyan mo nga rodan. Tamapanak iti kusina. Mangalak iti water jug. Kargaak iti danom. Ika nga raw din. Dandani tayo nagrubat. Masigurado nga agbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mong ti danom nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo mat nga awagan iti biktima ni Romy, ah? Nga nga rod ngay. Alangan met a suspect. Ne, adu matilakom ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro ita kaglako. Naawan ti manggulpi iti lako. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita ah. Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No daddo mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan mat malas. Huwag nga rod taltalag pa'y nagiti da trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasa, addan pagsamakadanda. Bareng no makabalay tayon tumot iti dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, tadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpaiso ti saasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog day jay. Ipantakit di jay sa bali nga isla. Taibulos ta ijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi na panak ijay kabin kat nakaturog. Jakmat mariing. Mabayag sa makariing day jay. Ay sinalbag ka. Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas. Saan matapampaturog? Ay jaske. Di mo mat ngamin dinamag no anya jentad ko. Inlaok mo matlatan. Ay jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay saan mo nga ilikaw?
Siyak ti nakaigamit ti kontrol na ito a ferry boat. Awan mabalin mo? Anya ita ti planom, kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaang. Mapanlaang met bumisitay ti sabali nga isla. Ay saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay aya adi ka makaidna. Ada ka di parikot mo. Ay, Jackman amo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kat nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga da basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita je pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay nga yakas to iti marikrik na. Pagkalma laang tariknam. Saan ka nga agdandanan ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitalaang amapasamak ti kastoy. Anya DJ, inak man kitain ti daduma apas at ti ferry boat. Anya di napasamak. Diyan ka mo. At dadakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferry boat. Kasla at dadanong nga umunag iti ferry boat. Inta kitaan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danum nga umunag. Adon ti umununag adanom. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras ta pa dagiti life jacket kan salbabida. Apay pumadyak umawag. Kat delikado tayon. Maamuan sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak namin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo laki nga ron iti dakkel abato. Darasan kiti. Agkunay kan. Nagkalma ka din ti riknam. Agkaba-kabaak, ajak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan ka da ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tiriknak. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay. Ngumato tayo amin iti view deck. No sana may remedyo. Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. Adda isla iti asidag. Daro sa inyo. Agkamang tayo ijay. Tulungan na. Baduan ta iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Payamditan. Ngumato ka kitin. No di nagtulungan. Ibagak iti imbestigador. No adda ag imbestiga iti naramta. Oh, sige, darasam nga ron. Baduantan iti life jacket. Wan, darasam! Aglangoy tayon nga ang turong iti isla. Alaan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo no mabannog kayo. Kasano itan ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida? Ibarsak ta ka din iti tao? Anyang ibarsak. No makadanon ti danong dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bapor nga inawagak a rescue. Inyawag mo ka din? Una, sakbay ang maibabad iti danong iti taaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Danda ni siguron ti bapor amang rescue pada tayo. Sigurado ang makaswanak. Kasabali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak namin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog? Anyaya nga min ti plano. Ha? Di ka naagdaman. Tani, umayon ti danom. Oh, makita mo ka dito masidag. Bapur day jay. Adan rescue. Ada kayo matanana? Nakalako kayo ka din? Wen anak, ada dyan ang gulpi iti lako. Ilako na kano iti kabangibang adiso. Mayat angarod nanang, saan kayo anabannog? Wen anak, masya na kanilisa. Agdanda nagunay. Saan ka di pa yan nakalako na? Nakalakon. Gamadanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iji tiyendaan. Napan kanumot, iji dakkel nga isla.
Anya? Apay anapan ka no ijay nanang. Awan mo't klase. Adda ka na pan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagos da? Ay, day tatidyak mo anak ko. Agdanda nagunay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnadan ti feribot. Languyan. Iduron kun ti salbabida anagyanan ni Romy. Nakagalod mo. Saan amatinag? Adadakala pati. Agturong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo din, Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy ka ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak matan makita. Ay, umayan ti dakil daluyon. Ay, tsak matan makita da Romy ka na Ivan. Ayan nga tan ni Romy. Pinagsina na kami ti daluyon. Ay, balasan ko. Imbag ta nakita ka dito pantalahan. Apay ka di, nana. Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana. Awan ka di pa'y ni Romy. Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan aklaunay. Mapanak man ija opisina ti ferryboat ijay pier. Damagag iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan akunay. Alang nga rod, nana. Agkalma kayo. Tayo nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito'y pantalan. Adda umay mo sabdan? Aguri ka. Abekas na patartaranta ka. Karaman ni Romy ang pasahero itilim na da ferryboat. Anya? Adda yung mo tinakapasama kan tilimnad. Saan adito'y? Dahita di imbestigaran da. Apay ka no anapan ti ferryboat ijay. Asidag iti sabali nga isla ijayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahita nga ron ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga rod itadaytan? Urayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing. Agwanawan da pa'y ka no iti vicinity tilim na da ferryboat. Sapay napigsa ka no ti dallo yon ijay abanda. Apay akasta ti rupa manak. Anya ti parikot. Lim na tinagluganan ni Romy a ferryboat, tatang. Ket, anya ti napasama ki ni Romy. Maamuan no sumangpat ti nag-rescue. Oy, kasano anaamom dayta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limned. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Ne, apay nga taalim na ti ferryboat. Awan mo't bagyo. Dayta ka no ti imbestigaranda. Adayo ka no ti limnedan ti ferryboat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla ko nan. Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Ta sabali ka no arota tinagnaan ti ferryboat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isu anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya tinapasamag. Adda makitak iti medyo adayo. Nakaida lalaki. Kat adda mat life jacket na. Ay, asit gak. Agda magak. No apay nga adda kami dito igit ti baybay. Timot kapitan ti ferryboat na ito eh. Putod ti may sasaka na. Agdardara. Tulungak. Ikarigata nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan.
Masapol ang ma-first aid ti saka na. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Tama nga numadasan iti dara. Mangbiro ka kadag iti mabalin ko nga iyagas. Mangbiro ka iti bulong ang mabalin nga iyagas. Ayan ko. Jack amusar. Nakita ka ije kadaratan. Isunganyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may sa asakam. Nautunay ti saka ka. Aguray kayo dito'y sir. At daamok ang bulong ang makaagas. Mangsapulak. Tapno maagasan ti sakam. Dara sa marod. Sige sir. Urayin nak dito'y.